Martang yang mahita asini roha madihamu do dame nasian di bata mata do nasian anak na Tuhan Yesus Kristus do hatai. Amin. Atani di bata dihitai mana tersurat di sada Yohanes bidu 4 ayat 1 ayat 12 songono mahatani di bata. Amu akka haholongan masih haholongan mahita alai sian di bata do haholongani. Jala ganup namar holong ni roha imanang tubuh siad debata jada ditadado debata. Halak na somar holong ni roha ido na sutumada debata aiha holong do debata. Sianodo gabi patar holong ni roha ni debata na tuhita. Sian nang sinurunai anak na nasasada itu pertibion. Samangulu hita marhiti-hiti ibana. Di bagasan odo holong ni rohai dada hita maka holongi debata. Ibana do makahulong hita. Jala disuruh anak nabahin perdengganan pasehud dosata. Hamu akahulongan anggo songoni holong ni roha di debata di hita tama manang hita masya holongan. Dangdung adong halak na marnida debata. Molo masya holong kita miyam ma debata di bagasak kita jala tipak ma holong ni rohai di bagasak kita. Ido sahana. Donga saha porsiaon di bagasan Yesus Kristus. Adorang sota babagas jodoh turpukon. Adong ma barita namar donga puda. Bisa daluat adong ma masa parporangon. Di masa ni parporangonon basado redek masudi sedam talu masada hutai. Alani didop namo nangima tusudi hutai ikon haluar sakutai. Alanunga marmate be akka bawa. Alani roma namo nangima dok kaluar jaladanga dong nabui anggo kabawa haluar sakutai. Alai di sadatiki Roma inatta didokma tua batte buhana mahopa holak kurma na mangulu syakuton mai asudi telu ngamar mate bisudi ditna alani hapi kelewatan annong sada gabib sian juluan penon disukun basadok mate nama honnon disukun inna marpanin. Alai Roma amatai bahwa mau tinggal kurung mau dison betinggal hon indah marupani le Roma natai daun pak nunga berpada kita nunga madok mono mati hukum mati doa hatam do madok masih holongan hatam do madok ikon holong jala ikon rap do hita dulu tuteruan indah marupani ujungna buhana macara ala nunga do ikko pidda sudi hutai Roma inatta tong butime wamma salwar musalwar tidak dana songoni nang buhim ninda marupani lungi diopa ma amatai diopa inatai di wamma buhina songo buhina dana do songoni nang markompeng ma di bayan amatai jala diopa mahu mah botak ipakas bubuk BGB hirabai nabaru tuma di bayan amatai ala kebetulan amat gak kurus pendek musai ujungnya gabi buma diopa sehera danak alani dung diopa buima malua sakutai dengan selamat ala diopa inatai amatai ima holong nirohan inatai nama dok si iya sekata nama dok rak mangulu rak mate nama dok ima haholongan na mono mate amate kom mate ma inatai. Alani makadong saha porsyana hado berengota sian barita namar donga pure. Ima holong kasih merupakan ina kengani bahwa kasih itu rela melakukan apapun. Holongi rela mengudahkan api. Bahkan holongi rela membayar harga setinggi apapun. Nanga doang la asing. Songon holong ni rohani
amanah Tuhan aku na songon holong ni rohani di bata songon holong ni rohanak kaningani inatai tu amatai apapun yang terjadi mereka siap resiko ni HP konsekuensi ni inatai mangopa amatai tetapi inatai dan ragu inatai tidak persoalan na penting diopa na penting dibuat ternyata maluan alani ni bakka donga saha porsyaon holong do gabe suha ni halak na mangulu di bagasak kata di bata ido na naim do holong ni si Johannes disu marhiti di paloas jala di dok panurat ima di buku Johannes so taringo tu holongon ni di bata bisa dok ngulu di jolmeng ido na naim idota alani hado na naim do honon na tuhita dia bakka donga saha porsyaon na parjulu na indohon na ima mangulu di bagasak kolong ala debatado holongi ido na yang berngota ido bener dakengani debatado ha holongoni ala ni masya holonga mahita ay shed debatado ha holongi ay gadu na mar holongi roha ima na tubu shed debata ay hala na so mar holongi roha ido na so manada debata ido na parjulu di bagasan holong mahita gabe tarida mana mangulu di bagasan debata marhiti-hiti Yesus Kristus ala holong ido gabe dasor manang pundasin sudi ningulu ni halak ido benedo di Galatia 5:10 pati ay hago di saduk pati do hata nasadok haholongi do ngam songon dirim nan dirum seputula oli masih holongan ima patuduhon na peduli holong imana barakangani nang mangulu drap do debata maka holongi do dang mementingkan diri sendiri dang ulah ngurai alai maka holongi ada kerelaan mengulahon imana kangani mangulu di bagasak holongi ada sifat kepeduliannya berkorban ai bagasan holongi idok nakangani mangulu ma debata alasya debatado holongani tentu sehari moro hala nang mangulu di bagasak kolong ido nakeng natadokoni dang mabiar hita di portibion ala parroha holong berarti holong natutu di bagasak debata ima holong di bagasak kaporsya ala ni holong ido gabi di dor kaporsyaon ima nakeng nama dok di bagasan ngoduna rela berkorban dang be mabiar ibana mangulahon akan huni kadaringga na bedua hon holong ido dasor ni ngulu ni aporse ido dasor ta mungkin hiado tabigi ide nama dok mengasihi lebih sungguh mengasihi lebih sungguh Tuhan lebih dulu mengasihi lebih dulu lapatan nardosen ima bagas ni hatani ede dasor mengasihi lebih dahulu Allah lebih dahulu dasor ni holong tai ala nang perjulu di bata bak holong kita di dangan ala sata sasi tonga nama dok songo diro holong sipatu paham tadok taulah ma holongi pengorbanan ala nunga perjulu di bata ma bahen taringo sitiru tu holong nari kita jala molo ta holongi pedongata dan ala ni dongatai ini ala ni di batado hidup ben nama setakas di dok si Paulus itu huria kolose di kolose itu betul di sirrohamu nama udahamu nasa sebenarnya muna songon na tutuhani dada tujolma di dang adong ala satta nama do taholongi no atta terdumur asam sutta taholongi ala ni dirita ala ni di batado holong ni Tuhani dan cukup holan menutupi orang alaim songon Yesus ima maka holongi batuduhon ada pengorbanan batuduhon ima
memaafkan, mengampuni hidup dasorta. Ale dasor ni holong te makaholongi dongan dan alani nasibenon alani Kristus don. Na batuluhun molo taholongi dong atajolma, molo taholongi di bata tarida dusiani ima pakkaholongat molo holong rohatta tu di bata tarida rinang holong rohatta tu dong ajolma. Jadi pergabus do alam ado holong rohana tu di bata bihosomi dong anna. Jangan tohoi. Alani do molo nang manat tu manang takas saya ada bukti di hita maka holongi dong ajolma. Maka holongi di bata peturuhonot tadi sian pabayna turunga colma. Jakobus 2 ayat 17 ay holongi pe haporsioni pe nama tido molodang mardongan pamudaan. Jadi holongi pe na peturunot tan marhite labas ni roha. Holongi di sada korin seputudi holongi nasortak. Holongi dang mangiburu, holongi dang pamurnang diri, holongi dang na tengah-tengah, holongi maradat, holongi dang na ahut, holongi dang na ul pangarimason, holongi dang na ul pajujurat, holongi dang na las rohana bidahagi duo, holongi makalasok kasih tongan. Jala holong dang olo salpu laus pidum siakala na porsia. Ala holongi du balga sin serhut na hot ro di saring lilingna. Ido si Paulus sada Korintus 10 ayat 10 ayat 10 ima rumang ni holong na naing tarida sen mulu na porsi bui marpanidangyo bui gabi sadam role model holong ima gabi bahasa na bui di ida na mapitung jala di biki na nengel ala ni holong do bui mangulahon sudi sentuhan isudi jolma jala ala di ngulu na di bagasa kolong do bui tarida didai hala imam mangulu di bagasan debatan atong dita donga saha porsian taingo ma dasorta ergado holongi dengan harga yang mahal Allah telah mengasihi kita melalui anaknya Yesus Kristus satu-satunya. Dia rela mengorbankan anaknya hidup benar holongi na enggak bisa ada suhat itu kita tulus asa ditulus itu suhati berengot tadi maka dong asa porsial dia jatuh kita naing mahita masya holongan ala nunga jumulu debata maka holongi hitan. Setiap orang yang mencintai lahir dari Allah dan mengenal Allah. Barang siapa tidak mencintai, ia tidak mengenal Allah karena Allah adalah kasih. Allah ini tidak kolak kata. Sering kita berbicara hanya tentang kasih itu hanya sebagai lip service saja kata-kata. Tidak. Tengok mah sebagai orang Kristen harus mengetahui dan memahami. Jangan taruh dakai ngani holong ni ina itu amat tarak ngani. Dia rela apapun dia lakukan untuk suaminya, untuk menyelamatkan suaminya. Dak kolak kata dan holak di bibir. Indonesia ada Yohanes dulu ayat 10 aliaka anaha unang maholak kata taduk dilat maka holongi alain yang ma mardoman pangudaon. Mari kita ima dia maka donga saha porsiaon ibaga saton di ima hita jala holongi ma na mangoncar hita boe medai do marnida holong ni rohani di bata kasih Allah holong ni di bata na usaha tu hita marhiti tu hatta Yesus Kristus gabi bui hita mangulu jala medai pasu-pasuna amin. Mauliati mariho ali Tuhan di bata marhiti hatam nabadi na ko parjuru Tuhan maka holongi hami asami mahami di bagasa kolong nasiak koi amin.